Ahan Bamaktada, Salai Story Channel ki Mahut Sinzaduna, Panthoi Mangang Mayambu, Taram no Oksabagaloinana, Ikok no na Kurumzari. Ngasi Sumayam Gidamakta, Nungairaba Matamgi wari ama, Buduna Lakjari, Wari Asigi Mamingna, Upu manungda, Bhoot mamamasa, Wari Asibu Ibirakpana, Athouba Meetei. Sanaugi napi Ibe Sanado, Magi Mapuriba Sanauga, Kana Chainaba Thokpa Mali. Ibe Sanado Legagi Yum Aduda Kappaga Chilaklaga, Yum Adugi Mangolda, Dom Turaga Wanthari. Namit Karanigi Matongni, Nong Makhoidabaga Luhongba Kuidriba Urik Leido, Mapalda, Nong Chubagi Isingyari. Nong City on Tonakana Churida. Areba Consingase, Loini Yasil Horaki. Khoidabado, Maginapi Urik Leido Kauri. Urik Leido Mangol Git Horida, Piece of Hori. Hima. Nong sinata drabazala. Urik lay. Ay nakariba si batada bro. Tayay, taye. Kaidaw rigin ang bo. Ho, ising soyari, aduga piso pauriye. Ising bo, dama layba do ba? Urik lay ka samna na layba, yum amadagi. Khoidabagi matay matawlay. Matay maibe sana na urik lay da. Ho, urik lay. Nang bu lekhong marak sinungay bro. Isi, yum panjingay di, kemta kanbiram da bane. Ado yung palaklabakan sida awa nungay apam-pamda loina songthore lairaba kanalay traba ID nang kakta phangalore atay kari isu pamde hairamba aido nupa kakta phanglaga yaramdreise yadabani ado awat padi menba yai ado banungsi badi menba yadabani aduna khwai maruse thungnabani ado ngaikho masede uriklegi manakta changlei aduga machedo Mathagtagi nong masum tarakpagi masada thengba aduda amuksu sugali. Mase Ibe Sanado uriklegi manakta lepaga urikleina ising yariba kondudagi makhutna ising khara phina tongba makhongdu chamlaba matungda Ibe Sanana Noi mayai kado upu ama leibado karimata tawdabra karimata tawde boise upu du puthokhinaba noina su khara haibiyo ise haige adugini ngahan teiga ga khanarido karino haisibo adudi tayai de haidong natro madugi isega itega khanapam thokpro tanja aduda thongsil dagi khoida bana urik aina kobusu tade imana kobusu khumde isega wari saram bane khoida badu matai mada yenglaga idema karan turan tongnagum si hairisini ko yam kiradi mina laksa bane urik la saksa thokna ba toksila Urik lay do masida yenglamlaga khoidabaga tungda mangda changkhre Ibe Sanado matomta aise magi wakhanda phana sukhan khandraba zala yum sida lairibase nupi ngaktani ni bungo Ibe Sanado thongalomda amuk yenglaga moi mapa sina angang ani siga loina naba tare ho nong tarabadi kadai dano mangai haktang nong tupu yadro moita so Ibe Sanagi nupa sanaudo macha aniduga sumangi lekho marak tu da sensilei nong se sung kansilak dana tawribani nupi la ai phi hongge khudai piru la imung de Ibe Sanado masani paga masana piga gi makoktu phi akangba amana taithok piri as lairik singsi su loina chole phautok ta ba yaroi ibungo kai hagi ma ai nar doroi ma naroi kaisu sakhom da chak to kopaga le hawbani Nasa nupi ka chathok minaruro Angang nupi masaduna Ima ay chak chaningde ay tumme Ibe ma chak sarabadi haksang kandoyne haksang kallabadi lairik haidoyne Aduna chakti sadaba yade ko Phare horel hawalaga charo Talle dudi ima ay tasawa chawge lairik hainaba Hoi Ibe Sanado mapureba sanawgi manakta phamlaga Karigi noi khoidabana Aingonda lana hekta khalisi bota saw mana lana khangera khalogera upudo yam thuna mapanda thangdulaga mai thadogera kaino ma tawhayo aina mai tharsu phajade migi maranina as ai khangdreda mausina phawbada aingonda phatana soidana khankhiba tari tawri base adu oiragana lana khandana ba asengbudo dum haidolaga loire kaino upudo Bhoot yawena as yarese ai phasana amuktaga hairaga yenge Aduna ina haisi thabak ama tawramdai laiminari bai khoidasu haifet hanglamdawni
Hekta aidi yum palabani, imung purabanina. Iromdom lepangam labanina. Laymenari ekhoiga karimata uraktradi. Khawda imagi nga ayaiba yawani, pirujo. Hoi da saw. Ima su chaksaram kini. Matam khara hokre. Nongma namidang amani. Khoida badu magi yumgi mayai ka da khiliba upudu matom da lepaga yengli. Numit ama khangladi nang aina phagi tawani. Upu manung da sum lotpanadi yaroi nang. Upu nang na maram oiraga tasawga su khana halese. Mamagi ka da gi sabi reina. Karino masina mung tawri basina. Mau se tani haidana aina lauda bani. Ai chin se laudi launing bana loira bani hai ai. Mama da khoida bagi manakta changli. Mama da upu da yenglaga. Nang upu se sida sum thamlaga. Nangi upu sigi mamal se hanzilaka dawri bro. Ha. Ima. Upu sina aiga tasawga khana hale. Aduna ai upu se lemna di manghalaroi. Adu oiraga na sangaga hek leiro nang upu se. Ima tumbi uro kana khangni. Bazi oirambasu yai upu sida yawri se. Hai kini nang bo. Napana marol ama tamnarambane. Surat manungda. Nang na mathong sadabane. Ai sange ko. Maudo matom da tumlido changu. Phamungda phamaga. Upu sina kaidawra edo. Taraga ngairo nang. Khoidabadu mamada singnari bani haidana. Namidang du tumde. Uriklegi manakta phamungda phamlaga. Magi kadagi uriba. Yumyai da khiliba upu adada mamit kuptana. Bisum ani du subsilaga yengli. Nang na tawrukpaduni. Ai na ngaise. Nang da phargi sineigise. Khoidabadu upu da munna yenglingai. Mirep khare hena wangba upu do. Makhongdu kuduk kuduk launa nomai. Khoidabadu mamit khangsing singi. Kaino? Wakhanara haujikidu boige. Ising kautadu kadaidale. Oh, sire isingse. Sidi aina gari manungda mapal thoksinba kautadu natrane. Khoidabadu botalda yawba isingdo makhum hangdoklaga manam susut namlaga. Natamale. Khoidabadu isingdo thangalaga thaklingai. Upudu mayai kagi thong maparomda. Upu makhong maridu thangba hore. Khoidabadu upudu tamnaba ngai khai ngairamlaga. Khoidabadu urik leidu masano maga. Urik. Tayai kaidawurage. Nang asidam tiyong. Asidam tiyong ba? Kaidano upudaro. Hoi. Upu se kaidawurage tayai. Upu se tamnare. Haujikta makhong palaga chale. As wakhana oiramni. Lao to masila ose. Aidi tumbaki. Upu se mamit panba male. Thongani se ingonda yenga leiba male ba urik. As ai kibana yaje ba urik. Urik leida tumaga amuk leirame. Khoidabadu urik leida yenglaga. Nang su aroi binini haibe ma. Khoidabadu matomda phaijatwa singkhalaga. Wakhan oirambasu yaida. Urik se khara sangjelo. Ai kida tumakke. Ahing nang yaido khoidabagi mamadu tumlamde. Mamito pangthoklaga chepna hippaga. Karigumba khonjal ama tabagum tumina leiri. Aduga mayai kagi phaglang mayada khilamba upu adusu ka mayai da lepammi. Aduga upu manungda nupi amagi khonjal ama murum sonba mama sabi reina tari. Mama du tapna hawatlaga magi kagi thongjaldagi upu da yengli. Upu manungda mi amagi khonjal taramlaga upu manunga da kok yere. Mama du tu chungi. Is sidi awai maki makhol tari da nga sidi. Upu sina yumyaida karam haina leiramliba. Ngahan makhaidi uchi na tawbra haibu. Akhoi sanauga abe sanagana tai haibadu chummedana. Upu manungda mi ama lairik pabagumna sabirena makhol amuk tai. Upu manungda maron mari ita tadaba khonjel amada. Musuk muna. Mapa macha ui. Mama macha. Ai nang ui. Ui ye. Ui. Adudi thongda kok. Thong se yobi thong se. Ai thok pangam danaba.
Khoidabagi mamadu upu manungdagi khonjel adu taraga amuksu nokningna. Tamnari nena phagi amuk tahalini tawrise. Phagi nate. Hi karino hojikida. Ha karino. Khoidabagi kadagi khoidabana. Ima kaidawri ima. Khoidabado mamagi manakta chenthori. Urik leisu hogot hawi. Khoidabana mamagi manakta. Kaidawri ma. Ibungo phagi sum malaga. Upuse ibungo mi amadi yawba malin he. Khoidabado urik leida yengi. Urik leida khoidabagi manakta lepaga leiri. Urik leida upuda ngakna yengli. Nonganbaga sanawdo mamaga. Sanawgi yungi mi phampham mayai kada phamlaga sanawna. Mina yole enabu. Phazeni hekta leiraga pusilaidubu. Masi upuse. Sena leirakpani haidana. Asamaina summen mantadana adum thamjingi hairibra ima yumsida. Ibungo aisu hanadi mapalda thangdokra si khalami. Adubu ai upusigi maram amadi khangdokpa pamle ngasidi. Aina sum khanbada upu manungsida miga leikidaba yawba zala haina khalei. Talleda imano shidi. Noi ngarang tawrido angang ani se hi kape. Ka thangnabani na loina tai. Aduga tawri maongsida mause urik leise. Miron batan jaga usiladi akhang ngarakna angang masa phana kaisu pokroi goima. Upusida kari aronba wale khangning lagana. Upusigi mapudo unarusi. Mama do khoidabaga wari sari. Nayambana hariba sisu sumi bungo. Upusi sum leirabadi. Nase zawbisu yumsida sum lak hairaklaroi. Wari tabadagi laksu lakhidre. Ima ai sungarangdi phazanaki. Phi soti danga ima. Ado upusigi mamaldi ai hanjindaba yadi ko ima. As nangbu but yawbu upusibu mamal hanjinba hadena. Adom tawdana leiranu haiwani ibungo nangbo. Ima tasawna haibdu yare. Aigi upu leifamdo maduda chalasi. Hoi chalasi. Aikhoi punna chalasi. Ima di leho. Urik lekhakta leho bado nungaiti. Mathong saba but nate. Ayuk nungthil khangba nate. Hoi ne. Masigi upugi but se tanza menza naidi ne. Nipada chokmandana. Mina upuda hapchilaga hatok piramira su khangdi. Khoidabadu mayambaga upu leifamda chatkre. Aduga ibe sanaga macha ani duga loinana. Urik leiga manemga angang ani duga sanawna punna lemina halami. Khoidabaga sanawgado namidang phawba halakte. Namidangni sanawgi napi ibe sanana machani pada. Ibungo ising yamna thauko. Horen but thoklakbaga mapal thoksinaba. Mama sabireina. Napi masadusu ising khariyam napi thaumo. Ising amangba khariyam na lawba yanaba isudagi. Masu apipi napi duna. Bubo aidi horen but thokladi aidi tinase haini. Hai tinaba yabu potana te masidi. Chage thake ngakta hairakadawribani. Masuni pana. Bubo kaino mana chage hairise. Ha kari sonate nangi na kok naru nakut na sasingdo maduni mana porok haige haidawribase. Ima ai ising khariyam na thake aduga but ek tholopaga mapal thoksinaba. Ibungo napong na phagi tawrini. Ima nasanipa anido yumdaga leiba kiraba zalo halaktriba asibo. Yumsida laba masa asima khak thamlamnaga sina kaidawdoino. Urik leina. Ima horen mai mutkrasu mai thanaba latin lawrugi. Ibema lining thokada mekruk lebado adusu puru. Aduga sakhumda usa lehobani adumaga pairau. Upu se nomlaktringai sida. Urik leidi kigante. Urik leido mekruk latin ga lawba hekjang khibaga. Mayai ka da khildu upudo yet oi hai dana makhongdu thangba hori. Mama sabireina. Ibesana hore he upu se isutombi noi ani sem saraga layuko se kaukta sida noi ani gi hidak mahido lor uko thuna. Ibesanana aikhoi moksu lakti tawri se ima. Som the lining thauka yawbaga mai electric mai sumutki. Urik leidu mai khet ama pairaga mekru asubadi amata yawdredana side. Ima urik leina mama kaubaga urik legi tungdagi nupi amana yam chamba khonjelda. How? Sidi imagi khonjel nate.
Noigi nama natte. Sidi makesi chukat lawuna pani. Urik lay do maket hek sukat laga. Koi ni yeng bada kanamada layramde. Som da mama na ibe sanada. Ay koi urik lay na kiba kharapay. Hoy, taubadi. Matom ta hinglakpa. Matom ta zawrakpa imaw ni dana. Mathauna laybi imaw haigadra haibe sana. Ima, ay koi inaw na ningol chakawa sa toise. Hantag na ahanba oidoy ko. Mahadi ka na sakaw bidaw riba. Mama mapa mazil mana. Mari mata amata sulay ba natin. Kangi kay daw bagi ima. Ay ka sa toy ni ho imaw. Napi haridana. Bhoot ki wari ngihak kok thoklaga. Mane mamaw. Atopa wari ngihak sari ngay. Mayay kagi upuwa do. Kok law na thilay. Aduga napi amagi khonjel da. Keku. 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 Masana pa ahan na yam kina. Ima, ay kiye. Asigi khonjel se. Ado ima, ay kiku se phongage. Hay, ado yade. Urik lay. Nang bukhara thuna lao ba? Yumyay gi upu manungdagi amo. Urik lay. Ay ubro. Urik lay. Ay ubro. Upu do yumyay do makhong pan ba mi amagum na chat pa hawri. Angang ani do kimanda na kapay. Sabi ray na. Mahong amatawri na nga siti. Tabro urik lay. Nang bukhara thuna lao haywaniya. Upu manungda mi ani chong bugum na amuk tawri. Upu manungda mi ani ina kauna bagi maong su tawri. Ibe sana. Macha ani do kon ge tawbaga angang ani do layramdre. Ima, angang ani di. Angang layramdre ima. Hoy ne. Isu ani do kahit chakre. Isu tomba. Hay isu tombi. Angang ani do upu manungdagi kana kapay. Yom thang na bagi imong ani ahum. Sabi regi yomda. Angang ani kapagpagi makhol tabaduda. Nipa ama na thongsil da khudeng ama pairaga. Ay khoi tay mas sabi rei hoi dana trane. Angang kapisiwa. Kari no hantak moigi imong da tawri basina. Imong dagi magi nupina. As, kap ni nga kap sano kay dawragi mapa. Hay, sung kape hay bagi wani. Ay na masi hay bada ng chak pro. Chak pa nati, khudeng do ngay re hay bani. Ngay buwaraga na, kompakti hik haydo amu tharoy do. Waikhu kharasu yaw khigum taw bani. Ay na layrak pa do. Waikhu do, tharoy yon bina hapak bani. Thang na bagi imong amadagi ahal na pi ama sumapal thokluraga changlak pa mali. Ahal na pi do na. Tomal, awang lomda kay daw re hay bano. Idom sa. Itay mas habire hoy da, angang ka pa makhol tayo na somda hay na rambani. Oh, pare. Ado angang na kap tradi ahal na kap taw ba nate ko. Ay di sangi ko. Hoy, idom sa. Ko siya mayawram radi, yadaba do mangay re, idom sa nang su. Imong dagi magi na pina. Ho, ko si na tiye. Tumba yadaba mi yamali nang do. Idom sa na nang do, tumba yadaba mi na. Yen kong lagpa makhol taba ngay ba malamani adoy ne. Tumba di kaday dagi yarani ge. Namit khuding nongyay da thabak halaglaga. Ayuk ni. Sabi rega mamaw ani duga. Masu ani duga, mamang sanggoy da pamli. Aduga masani pa ani do halakpa saung na ngairi. Som da sanaw ga khoida bagado. Khul amada miyoy amaga unari. Sanaw na ahal amada. Kura, kari heba. Upu do turel da taw tharak pa na heba. Ay usuba mini. Upu do turel da taw tharak pa dagi ay na. Khara sidok na thoklaga. Yum da thamlingay matam. Upu do yam na tamna bani hay ge taw bani. Khoida bana. Kura. Ay khoi ta zawda seng badu hairake. Natrabadi lakli basi mahi yalare. Ta zaw. Upu do aina masak khanglaga yumda purak bani. Upu do tamnei haiba aina su khanglaga yumda thambani. Kari no yay manang na tori badu. Yum sida. Phari brama dubo. Hoi ta zaw. Phate khange. Adubo aingonda pendaba nungai taba khara leibagi. Upu do aina khura dagi leiba nate lobani. Khura. Upu do turel dagi taw tharak pa nate na. Khara mukta singdok piyo. Ekhoi ta zawda. Sanaw do khoida bada yenglaga. Yay ma. Kari no noy na aingonda utlai pari tawduna ngangli mayam sina. Sieng dabo oy dabo wana hana mang tharabadi. Nagna khallibado khanba tabani. Upu do aigine. Aina chanbane. Khura. Upu do kari unaga sarurage. Laitin changba unaga sarurabra. Nate.
upu manung aduda aigi isa nupi shikhibane. Ha, upu manung duda ba? Yaima. Tasau, upu dugi thaudo wari do. Khura, wari do amuktaga libi daba yare tasau da. Hoi. Adudi ai wari do amuk liba tare dana. Khura do upu adugi wari lirai. Ngasi dagi tha tara mathoi mamangi thaudokni. Khura gi masanupi inung lei kaubi. Masak matau yamna phajabi leisabi ama leirami. Inung leidu mapuk mapau yamna phaba manba nipa amagasu nungsinaba sahi haire. Adubu Khura gi masanupi do nipa aduga aronba mari leinarubadagi inung lei mabukta angang yaurami. Nongma inung leidu mapaga phamli. Mapado masanupi ba themli. Nipa adugi halaman kaushi bema. Nang kiba yate. Kirabadi ipa isagi punsi mangadoribani. Namasu laani haibani magi nipaga. Basi, imadu yumda changhalakano. Masakto ay yengba hainaroi daw yaroi. Masa ay ama hundoklamlaga. Leisabi ay ama hundoklamlaga. Mayum panba ngamba ma. Ay ne ubaga thangna thilaga hatkani ma. Ibema. Ay gisu soiba leiramgani. Namana aduna tawkribado. Bazi na phana soiba leiramba yai. Imana phana soiba leiramba yai. Ado hausikpu aduk yamna tukusabu wakhando khanba yaba matamlo. Mage adu malam chatto chatpa yaba matamlo. Masana masagi isa suyolamba. Bazi basu yolamba. Aduga masale sabi ay busu. Og tabigi masaming tol phangalamba. Masi de hek jangalakpada aina mabu hatkani. Khura dawa machet amada khumpham khanglamde. Namidangni inung leido awabu wakhal kaya khali. Inung leido mapi sinthana. Karigumba aron ba isa asna taibang mangphaunarakpa matamda imasu oktabi oiba. Aduga isu oktabi mamagi. Oktabi masa haiba mingtholdo soidana makki kaurani ko mi amna. Adude ay hauzik kaidauba tae. Mahaksu mafam khangdana lotkre. Mama mapada hairubasu wa aphongba oirakani. Ay yamna tole. Nupi magtonba malay masida leitre. Asomda inung lagi mama kundari amadi magi ani subani ba tombaga wa khara khanari tombana karam hai tawsige dudi nupi angang do aikhoi ani da piro hairasira hairaga yengasi leisabi mana angang do yokpa yaba nate mawasu lotkre aduga nupa mayumda hek hairubada aron base wa lawraktana leisabi oktabi taga dawribani sige hairaka dawribani matomta. Isa apokta ba ikhoi anigi laina tamba oidoribani nacha nupigi aronba masase aduga aina nupa mayumdasu wa melamlabani kari karam haina melamliba noi somdagi nupi mayumda adugada aikhoi bemasu nune lokshin khojinbagi wa hudoraklabadi noina yarakpa yaroina hoida mawa mapuroiba amadi masa leisabi leiraba aibu namdana moithem tawdana lawba ngamba nangnabu kayam afaba kok puthorakani age. Hai, apamba lawba ngamba haisi thawna phaba kawini nupi pakhang ariba aina leisabi phanglaktrabadi masak phajabi maulumakpa haisi masana tabane aduga nangsu amu angang khaw loktholaga leiramle ado aikhoi ani di angang de leitaba yadabanina nacha nupi gi aronba angang do aikhoi de piyu haiba tabane ha yarakani mane hen harawrakani aikhoi bemana somde inung legi mapado phamungda longna hiplaga wakhan khali kaishu yarak tawbadi mande isa nupigi maongse aphongba isa oigera aron mama sa oigera isa haibasidi isa ne mama amana machagi dama akiba legedaba natti hairakani hoi hayeng moi masel wari sanajarasana nongan baga kundari do mawa atong baduga inung legi yumda lagle inung leido mapaga phamli aduga kundari do mawa atong baga phamli kundarina ibema aini yokpa haibasisu nangina sani nang ai chap mane isa ngakto oigadawrini aini pokadori ba isa se nangi dina suni oktabi tombana phingna hogalaga kori namada oktabi haiba
ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯂ ꯅꯃꯥꯔꯥ ꯍꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯒꯟꯙꯥꯔꯩꯗ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯅꯕ ꯆꯤꯡꯊꯩ ꯏꯅꯨꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯅ ꯌꯣꯛꯂꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ 이뱀아, 나빠 꼰길라. 이사하기다 먹던 나빠 아이레리. 이사하나 소이리 하이두나. 이사하고 인톡부 야브로. 아두고 뭐 북치엘 빅바. 이망다 팜리면 나마고만 나띠. 바시. 아이 얌나 수와이. 아두가 타우나 수라엥 아시디 바시. 아이 이사세. 까나마타다 삐로이 바시. 누비에. 아이코이 타박 로이나 마이티레. 아두부 마이디 빡다바 야다바네. 마타이 마나우드 잣크레. Nong manini matuni namidang amani. Inung laibo mirol hanba ni pado. Tombaga mapam amada unari. Tomba na. Tabak si oidre, kamay tawsige. Nangi na sado piyu yadre ni ibo. Mamana. Inung lagi ni pa muba na. Ay gidi, taad na ingon da selfie raga. Taw haba tabak to tawre. Makata ba kari amuk taw kisi haba no. Ay gidi angang do, piyu muba. Madugi angang do, madukak pami. Angang bu. Mama mapa leitaba ma kok yokpi yadro tada. Dama ang phangni leisu leibani. Hey, khongbanda hundolong ba angang da ipamde. Karamba miyoi, miyangi angang no su khangdana. Karino kana su khangdana. Isa ni yokluraga mayang wiramadi. Laina pakpa pakpi singda luwana pokpo iramadi. Hayeng laina naraglaga aingonda satana bani. Madu pamdi muba. Khangdreda ta tombana haido ngang thorakpasi. Pop thomba wa ngakdani. Ado hausikpo kaidau shige ba ta tomba. Natuge angangdo aigonda piyo. Masine ina pamlise. Us adudi ludawri he ta tomba. Aidi kamai lawdoiba. Aidi mirot oine leiraga. Muba, nang yang pange. Natuge manakta chalo. Aduga ningon mo wa insilo. Aduga angangdo pokhalo. Aduga angangdo aigonda piro. Sida walwere. As aikhoi ta tomba gi kok sidiba. Ado seldi ke ampirak toiba aige. Ha ta tomba. Seldo, natugi manakta. Ningon mawa ilakanda ay napini. Mubado yam thuna inunglay manakta chatuna. Inunglay amadi mapada lale. Mahakpo ngakpiyo hay na tiyamduna. Muba inunglay manakta. Ningon mawa induna. Inunglay na angang pagpangayrami. Mubado matomda so asum na kanjari. Nupi ikagta na nipada may tiyam tabu yabra. Nipa ay ko'y so kadrak madrak hayradi. Nupi siya. Yam lai na moy thiem tawraga sisinaba yabuzani ko. Tha kharagi matung inung leido angang nipa masa ama poklami. Inung legi masa nipa ama phangle tabada tomba aduki matik harauba na loirami. Ngasi mak angang do lawragi phawba khanjari. Somda inung legi mapa na mubada yam harauna. Si oirabadi ai sirabasu yare. Ai nei shugidamak upu kang thol saduna matik chaba mi ama oine na ba sem lage. Bazi ai su bazi gi yumnak sagaida adum leredabni bazi angang sisu bazi gi yumnak te ipal chonbiu kuthi ibada su bazi gi yumnak pansi hei muba na pa kon gila ai gi di I mari mutraga loire noi hinghobaduni aina pamli base mubado makuda kolaga mabuk yam phattana matomta nokli. Mubado inung lagi manakta phamlaga. Sidi ay mandre ni ha. Ha inung. Noi sagay dum mali ni ha. Mubado masani patulak nari. Ya. Tingka. Yeah. Oh. Mapagi saktang kaya ma. Ay saktang kaya ma ni. Nasani pa na mali basi. Ado angang di pambayadri ko. Namit ni pumangani suraga pambayani ba. Hoida, mama na sungya yadri phaw pambidaw na tida. Mubado inung layda waraw sanay. Noong mani, mubado tombagi yumda phamli. Mubado kundarega wari sari. Noibu, haibu hainaba yabra ne, ekho ibe madubo hamu ba. Ay mapani kaino itay ma. Ay na angang do lo na purak laloy kaino. Aduga ay amuk dok lang na mangkra loy. Ta tomba na pirakadaba senyam do pairaga, ha? Muba.
ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯗꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯒ ꯌꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯩ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯛꯄꯅ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ इतैमा अखोई हौजिक्ति इसागी नाट चनबी अमदी इफुरुप योखतब सुंया याद्रबनी को इतैमा फटखिद्रब नंगुंबा अमना अदुमाइना हाइरकपसिदनी लेबाक इरांग हेक थोक्लिबसे अफब मीना हाइबदी अफबनी हाइनिदो फत्तब महिक नोइगुंबा अमना अफब हाइरसु अफब मानदेनी इरांग हौदोकपा खुरकी इना लाइसाबा या मालिनी नंगसे कानदे अंगांगदगी वरी सासी नोइ तातोंबसु लाआनी से हैसी हाना सासी अदुगा साक्तो नोइ तातोंबा लागा सारसी इतैमा तातोंबा ngaइबोइने इंसांगदो थुम खर येंगेदना इसो होय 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 नंगना लाउबा थिबोंगसिदी फगी तौबनीदना तैमना तोंबा लाक्तुना मखोय अहुम फट्रबा वा ngakta तानरमी अमदी तोंबना सिल्लिबा फट्रबा थौरांगदु कुंदारे अमदी मुबना यारमी मखोयना सिल्लिबदु अंगांग हुरानबगी लालोंगनी नोंगमा नुमिदांग अमनी इनुंग लेगी मपादु युमयाइदा मकोक्तु इना पुंगांगांगना सोक्लगा वाखन मांगलगा तादुना लेरी अदुगा मुबना इनुंग लेबु कौ कौदुना मखुत्ता योचै अमा पाइरगा थीरी इनुंग लेदु मपाना इनुंग ले अमदी मसु नुपागी फिरोल थमनबा साबीबा संगोइदा खिलगा थमलिबा अचौबा उपु मनुंग अदुदा लोली मुबदा उपु मनाक्ता लेपगा नफेट तौना योचैदुना उपुदा कोक कोक थारगा इनुंग लोट की हाइरसु खरा मफम चाबदा लोलु याद्रो कदाय अंगांगदु पिरो आई अंगांगदु पुरुगा चखरगे उपु मनुंगदगी इनुंग लेना अंगांगदु चेना कोलगा तामुबा नंगदि यामना फत्तबा मी अमा ओइरमे अदो ए अंगांगसिदि पिबा सुंगम ngamloi आई नंगी मतेंग अमता पामद्रे हौजिक्ति इचासिसु मपा याउदना योक्पा ngamlani हौजिक्ति हई नंगना अंगांग पामसु अतोपा अमदा नमादुना नयुम पालगा अंगांग पुगिनो अदो हौजिकी ओइनदि आई नंगी नसादो यामना मरु ओइरे करी नंगी नसा काइना नंगी दिना सा नत्रा अदो रावना पुक्सेल पिकपा मेकी वखल खंदबा सा हाइगे नंगी इस सा इंगोंदा साई हाइगे गना नोंसा कई हाइगे हाइरो हे तामुबा नंग आम थुना चक्रो नत्रदि नंग एंगोंदा केदोगे हारिबा मसिदि योचैसिना थोंगसिदा मुबदा साउनिंगबगी मयाइना माना पाइरिबा योचै अदुना इनुंग लेना लोलिबा उपुगी थोंगदुदा जोब जोब लाउना थिंजिनखि इनुंग लेदु वा nganglakidre upu manungdagi loki isinggu I khudeng chenthare upugi thong makhada ngasai makhai khurado upu adugi thodo wari do lina hi kapli masigi thodok sigini maril leiba anam kanbana nawni pa khoida bana aigi mateng pangani isagi laman khungani haibagi upudo thaoina magi yumda puraga thamli bani aina di upudo manghan kharge khanbani adugu पुक्सेल चावबनी हाइगदौरिब्रा नत्रगा अंगावबनी हाइदौरिब्रा खंगते ननावनि पा खोइदाबसे माना एगी लमन खुंबिनी हाइनी बुंगो सानावना खोइदाबदा नंगदि उपु हनबा लैयोना चक्रगा भूत यावबु पुसे ओइना लैरगा पुरकला बोइरे खुरादगी हा खुरागी लमन खुंबदो एइसु यावगनी खोइदाबा ला युमदा चसे अदुगा इचिलिना वातानरुसी होइदासो खुरा अखोय मुंचा चरुखिगे खुरादा वा nganगदे तमिना कपलगा लेहवे लंबीदा सानौना अदो नंगबु उपुदो मोइदा दुम थमु याद्रो ताजो खुराना तुरेल थादागे तौबदगी पुरकपनि अदो हौजिति युमदो मी लेबा ngamदना अस माना तमने येदनाबु अखोयदा नोमदा खोरि मेलब्रो माना अखोयदा थांनि यालब्रबा हई मागे अकीबा मखोलदुगी वानी अदुगु मखोंजल तादुइ सरुपदि मासु फोंगना थोलगा मफम मखंगना फुनबसु फै सानौगा खोइदाबगदो मयुमदा तमनबु उpu अदुगी ममांगदा फमलगा ममा साबिरे अमदि मौ अनिगा अंगांग अनिदो ताहलगा उpu अदुगी थौदो वारिदो थमोइ सोंना सानौना लिरमी सानौना लिबो वारिदो लोइसिलकपदनी उpu मनुंगदगी अंगांग कपकपदो इबे सनाना वारि तारगनी हेना अकीबा फावरे इमाई नुपी अंगांग सिंगदी
Upu manungdagi mama yauna upudu throk nomaga mama masa punna pangkapta kapakpaduda nupi angangsing adu magi kada chensinakre sanauna upugi thongdu hangdoklaga ima upusida kanamta khidaba ai kenomdor ai taso thonglu thunam tolon silo sanauna upudu yam thuna lon silam laga wanthakre sanauna upugi thongdu hanglubada nupi amana angang pamlaga sanauda yenglaga phamlaga leirambani sanauna uribado hauzik khoidabana khalibasi atai karisu natte mubadu pharaga upu manungda hapchilaga thamlaga bhut mama masana upu manungda phajana amukta olhalaga hatke khanjaba wakhani magise nongmani khoidaba amadi sanauda tombagi yamda phamli tomba amadi kondariti angangdu sikhibadagi manglan kaiduna leiramli makhoi anido aduga mubana tombagi sel araiba makhai amadi sanalupa pumbasu mubana mata tawduna loina huduna pubikraba male hauzik tomba amadi kondaraido mairil aphutba charaga check suba chatliba male sanau khoidaba tomba amadi kondarai moi marida tombagi mayai kada koina phamlaga tombana aina tawbana aina phangbagine ngasi aikhoi anina mairil aphutba charaga hinglibase ai ngasi di wakhal tare noi anina mubado isa amadi isugit amak khalaga amukta warakpiyu khoidabana magi leifam aikhoina khangi domza sanauna nang adu khangladi ngahan makai kedau leino hayai ma tazo mirot ne mahakto mirot na bo kayam nungai ne hinglam khiga dawrige maha huran ba mi halbado hauzik mana lotana leiba mafam dogi miyamna mubana nupi angang da karan turan tarambagi phubada ngauri pheli lebane madu pharakpaga mana wakhal nena tarakpa kan aina mabu upumanung da phajana hapchilaga jagem pombadawna mama masana okhai hange tawani taso kundare na kina ado ibungo aikhoi di yahon biraklanu ko aikhoi bungak piro ko tombaga kundare ga da thamoi sokna masa masagi maral singdo yajarami adu bulaibak thibadi mubadu miyamna toina phumanbadagi yamna natai chadaba maongda nupida makhut amuk sanglambagi awangbu yumthaktagi mayamna kauthabada yum sabagi yumbi makhong heiba losai matol marakta tasilaga sire haina paulai mubagi masadusu sanau amadi khoidabana yengba chalami tha kharagi matungni kurana masanapi amadi masugi damakta sabikhiba upudu mafam saba ama yenglaga laitin gi thoram tawduna mai thadokpado ubu mai thabada sabirei ibesna uriklei amadi angang ani dusu yengli aduga khuradi maina chakliba upudu yenglaga machabu kauduna kapli asumna mubabu khurana laman khumba phangkhitrabasu lalong adubu yatkhiba tomba amadi kundarina soklaba phibam amada hingbadu uraga mathamoi penjarami amadi khurabu khoidabana mapagum konbiduna punna nungaina leimina khirami